L'entretien Campus France dure environ 20 minutes. Le jour de l'entretien, باش تجيب معاك les pièces الكلهم اللي موجودين في الدوسي électronique نتاعك اللي هو pastel, les copies et les originaux. الكلهم les copies et les originaux. وباش تجيب معاك une carte d'identité nationale bien sûr. مثلا les relevés de notes منهم les copies منهم les originaux. Les diplômes كيف. Donc اي document attestation de travail لازمك تجيب معاك كاين انت حاط attestation de travail. Les lettres d'appréciation. Le tout اي document موجود في le dossier نتاعك تجيبه معاك. En présentiel ou en Skype, ما نعرفش توا en présentiel ou en Skype. انا عديت en présentiel parce que عديت قبل الكونفينمون. توا في بالي قاعدين يعديو سكايب en tout cas انتوما كي تفاليديو لو كونت نتاعكم ولا لو دوسيي نتاعكم pardon, sûrement vous allez recevoir un mail ولا في الميساجري باش يقولوا لكم كيفاش تعديو l'entretien soit présentiel soit Skype. L'entretien se déroule comme suit. باش تمشيو للكامبوس فرانس bien sûr باش تهزوا لو دوسي قلنا لي فيه لي كوبي لي زوريجينو الكل ومعاكم كارت ديدونتيتي ناسيونال. باش تقعدوا تستناو لاجون باش يجي لاجون باش ياخذ منكم من عندكم الدوسي. Il va vérifier l'ensemble des pièces اللي نتوما جايبينهم les copies et les originaux. ومن بعديك باش يعيط لك تعدي لونتروتيان. بعد لونتروتيان لو دوسي اللي انت جايبو هذيك باش تروح بيه ماكش باش تخليه لهم. وفي وسط l'entretien déjà هو l'agent باش يبدا ياخذ نوت معناها l'entretien نتاعك déjà sera retranscrit par l'agent هذاك اللي عدالك l'entretien في الكامبوس فرانس et sera transmis par la suite aux établissements et consulats généraux en France de France en Tunisie pardon. Donc la vie هذاك confidentielle معناها وانت تعدي في l'entretien ما هو باش يقول لك حتى شيء l'agent اللي عديت عنده. Donc il va prendre note et انا قعدت نغزر لها معادت لي une dame. Donc هي قاعده elle prend note على البيسي نتاعها ومن بعديك c'est bon au revoir ما قالت لي حتى شيء parce que la vie هذيك elle est confidentielle. Donc dois-je apporter le jour de l'entretien قلنا le dossier l'ensemble des pièces الموجودين في الدوسي électronique نتاعكم والكارت d'identité nationale. ما تنساوش les originaux. Les fameuses questions d'entretien. انا سالوني مثلا على le parcours antérieur نتاعي معناها شعملت c'est l'équivalent de présentez-vous شعملت قبل شقريت كذا donc c'est une question vraiment personnelle كل واحد يجاوب هو شعمل فاف قبل شقرا كذا. Avez-vous choisi ces formations? Le choix des formations, by the way, خذي أكثر وقت في l'entretien. سألوني على détail نتاع les universités اللي أنا اخترتهم نتاع les formations اللي أنا اخترتهم. Donc préparez très bien les formations اللي نتوما حطيتوهم. Les villes شنوما les universités شسمهم les coûts des universités les villes des universités le taux par exemple d'étudiants étrangers, le contenu de la formation, les détails, voilà. باش تعطيو impression que vous maîtrisez vraiment les choix اللي نتوما خديتوهم و c'est pas arbitraire comme ça حطيتوهم et que vous avez un projet d'études vraiment solide ou précis ou معناها défini وكل. Parmi les questions اللي غدروني بيهم انا parce que ما كنتش محضره انا مثلا la différence des formations وكل bon نعرف les formations il s'agit de quoi bien sûr ما حطيتش arbitrairement mais pas dans le détail franchement خاطر بخلت نقرا en détail وكل شيء donc ça tombe bien c'est un conseil نتوما اقراو en détail vraiment le contenu de la formation واش فيها وكل شيء pour que vous puissiez par la suite établir un comparatif كي هي تسألك ولا كي هو يسألك l'agent en général. Voilà,
سألوني على le lien وإلى la pertinence متاع les choix متاعي كيفاش. Donc هما باش يعرفوا la pertinence تاع les choix متاعك يسألوك على le lien entre le parcours antérieur متاعك انت شقريت واش عملت قبل و les choix متاعك. par exemple كان انت منعرفش انت dans une approche de recherche ومشيت عملت tout d'un coup un master professionnel لازم يبدا عندك les arguments bien sûr. sinon باش تظهر هكاك حطيت arbitrairement les choix وتظهر ماكش فاهم حتى شيء وما عندكش un projet d'étude. Donc كاين فما حاجه à justifier. par exemple نتوما كنتو في parcours ومشيتوا الباركور اخر vous devez justifier. وكاين les choix نتاعكم cohérente مع الباركور antérieur نتاعكم لازمكم تفسروا. vous devez expliquer. سألوني زيادة على les villes. pourquoi le choix de ces villes. أنا je pense اخترت بوردو رانس و voilà un site. mais bon سألوني على le choix des villes. donc لازمكم pour répondre لازمكم un minimum تعرفوا على فرنسا وعلى villes في فرنسا ولا différence وكل شيء باش تقولوا علاش اخترتوا la ville هذيك. وانا je pense que تقولوا l'argument نتاعكم par rapport à la formation خير par rapport à la ville. La France, bien sûr, une question logique, mais normalement, on a fait la vidéo, mais j'ai choisi أنه تمشي متاع les questions يكون كيما هما سألوني. أنا سألوني pourquoi la France, pratiquement vers la fin. Donc pourquoi la France. أنا مثلا جاوب parce que femme a des antécédents culturels communs entre la Tunisie et la France et les Tunisiens s'installent et s'intègrent facilement en France. Ou en plus la qualité d'enseignement. وأنا عاملة la recherche, donc قلت l'accompagnement ou la recherche غادي وكل شيء عندي des informations, donc j'ai argumenté. donc الواحد il prépare les arguments نتاعو باش يظهر il maîtrise معناها باش يظهر au moins عمل le moindre effort انه عمل des recherches ولا يعرف علاش هو اختار لي شويه هذوك. Une question اللي انا ما كنتش حاسبه لها حساب. les coûts d'études en France. انا ما نعرفش بالضبط les universités اللي اخترتهم قداش les coûts نتاعهم. mais نعرف que les études en France ça coûte pas cher en général. donc ما خديتش الخطوه اني نقرا en détail كل وحده قداش. اي بان سألوني معناها اللي عندك شي فكره على les coûts des études en France وكل شيء. donc renseignez-vous. Comment comptez-vous financer vos études. سألوني زايدة على bien sûr قلت لكم سألوني على le coût des études و le coût نتاع العيشة en général في فرنسا. وسألوني bien sûr كيفاش انت ناوية معني كيفاش الفلوس كيفاش ناوية تصرف وكل شيء. دونك لازمك تعرف عندك اون ايدي على كونت بلوكي باغ اكزومبل على العيشه في فرنسا قداش، على الواي في فرنسا كيفاش، وعلى انت تنجم تعمل لي بوسيبيليتي نتاعك. مثلا تي بارون يفون تو سوتنير من الاول باغ اون سوم، ومن بعديك انت مثلا باش تخدم ان جوب ايتوديون غادي، خاطر بيان سور تعرفوا que تنجموا تخدموا 20 heures par semaine. donc كل واحد يجاوب كيما يحب. انا مانيش نعطي في دي كيسيون في دي ريبونس تيبيك باردون، جوست قاعده نعطي فيكم في لي كيسيون اللي انا تسالوا لي لو جور دو لونتروتيان. donc قلنا سألوني على les loyers en France parce que c'est cher bien sûr لابد الكل تعرف. donc سألوني قالوا لي est-ce que عندك idée على le loyer en France ou les coûts d'études و هذوك من الكل les questions financières تسألتهم، معناها كيفاش باش تصرف كيفاش باش تعمل، هذوك من الكل تسألتهم. الكيسيون هذه انا حطيتها بالعاني خليتها في الاخر. انا جماتوندي انها تتسالي مي ما تسالتليش بامانه معناها. دونك انا حطيتها خاطر جماتوندي انها تتسال باسكو انا او نيفو دي موين
عندي عام مثلا عندي عوامل كلهم يشبهوا لبعضهم وعندي عام فيه شوت معناها عندي اون موفيز موين ديجا عندي بروميي سيمستر مثلا 14 دوزيام سيمستر يظهر لي 7 ولا حاجه هكا دونك جو ماتوندي انهم يسالوني يقولوا لي مثلا بارابور ا تي موين وكل شيء دونك جي بريباري اون ريبونس وهكايا ومتاع باش نبرر ونعطي دي زارغومون وكل شيء مي ما تسالتش فرانشمون لا كيستيون هذيا دونك حطيتها لكم او كاو تتسالوها اما انا ما تسالتهاش باش نكون معاكم معناها سانسير دونك فوالا وفيت لا فيديو حبيت تكون قصيره شويه اي بون كوراج للعباد الكل بون شانس للعباد الكل وفي الدنيا هذه فما بلاصه للناس الكل جو بونس دونك بوركوا با حتى كان انا مازلت ما مشيتش جو سوي انكور كانديدات مي كان عندي كي تبدا عندي اون انفورماسيون بوركوا با لا بارطاجي مع العباد وفي الدنيا هذه فما بلاصه للناس الكل فوالا بون كوراج